Cara menggunakan Liconspect 200 dan juga Herbacid untuk mengobati ayam yang kena penyakit terutama CRD atau ngorok. Ya, cukup gunakan 0,3 mili atau 0,2 hingga 0,4 mili. Seperti ini cara untuk ngambilnya. Lalu injekkan pada dada ayam yang pusat dagingnya paling banyak, seperti itu ya, bagian kanan terutama. Langsung diinjekkan. Setelah diinjekkan, ayam kasih Herbacid 3-5 tetes pada mulut ayam langsung, dan pastikan istirahat dan air minum pada ayam selalu terjaga agar ayam lebih cepat pemulihannya. Jika ayam sakit segera ditangani agar tidak makin parah dan menular ke ayam-ayam lainnya.